Bleidleisio trwy'r post. Os byddi di oddi cartref ar ddiwrnod y bleidlais, neu os na elli di gyrraedd yr orsaf bleidleisio am ba bynnag reswm, rwyt ti'n gallu gwneud cais i bleidleisio trwy'r post. I bleidleisio trwy'r post, mae angen i ti gwblhau cais. Rwyt ti'n gallu cysylltu â dy gyngor lleol am wybodaeth ar sut i wneud cais. Bydd rhaid i ti roi dy lofnod a dy ddyddiad geni ar dy ffurflen gais, a bydd angen i ti roi rhain eto pan byddi di'n taro dy bleidlais. Mae hyn mwyn cadarnhau pwy wyt ti. Does dim angen ai ti ffotograffig mwyn pleidleisio trwy'r post. Caiff pecyn pleidlais bost ei anfon ata ti cyn yr etholiad. Dilynna a cyfroeddiadau, a ro bopeth yn ôl yn yr amlen rhad bost sydd eisoes gyda'r cyfeiriad arni, a'i bostio at y cyngor mwyn iddi gael ei chyfri. Os gwneud i anghofio postio dy bleidlais, gellu di ei gollwng mewn gorsaf pleidleisio ar ddiwrnod yr etholiad. Cofia, bydd angen i dy bleidlais bost gyrraedd dy gyngor erbyn 10 o'r hwyr ar ddiwrnod y bleidlais, os wyt ti am i dy bleidlais gael ei chyfri yn yr etholiad. Dysga fwy am dy bleidlais trwy comissionetholiadol.org.uk/dysgu.